Agoo, nyɛmimɛi. Ŋmɛnɛ hu Nyɔŋmɔ efee wɔ dromɔ wɔnaa ebakpe shi ekoŋŋ yɛ biɛ. Ni ŋmɛnɛ nikasemɔ ekɔɔ Ga niŋmaa okadii ahe. The letters of the alphabet in Ga. Yɛ Ga mli lɛ, wɔyɛ niŋmaa okadii ekome ekome 26. There are 26 different letters of the alphabet in Ga. Eyɛ mli akɛ yɛ Blɔfo lɛ mli hu, wɔyɛ niŋmaa okadii ekome ekome 26 moŋ. Shi moŋ, Ga niŋmaa okadii lɛ yɛ srɔto fe Blɔfo nɔ. No hewɔ ŋmɛnɛ, wɔnikasemɔ baadamɔ Ga niŋmaa okadii lɛ tuuntu nɔ. Wɔbaatsɛ okadii lɛ, ni matsɔɔ bo bɔ ni aŋmaa lɛ hu. Obaaje shishi. Okadii lɛ fɛɛ matsɛ lɛ shii enyɔ. Ni bɔ ni aŋmaa lɛ hu matsɔɔ bo. Ni ji bɔ ni aŋmaa okadii lɛ pɔtɛɛ. Yɛ agbo amli kɛ bibii amli hu, ni ji both capitals kɛ lower cases. Hewɔ nyɛhaa wɔjea shishi. A, a, b, b, d, d. Kwɛmɔ akɛ be ni miikɛɛ nɛɛ, bo hu obaanyɛ okɛɛ kɛnyiɛ misɛɛ lo. Ekɛ bo hu okɛmiikase. E, e, ɛ, ɛ, f, f, g, g, h, h. H sound lɛ, aloo gbɛɛmɔ, eji tamɔ omu. Ni eji okadi ko ni etsɛmɔ wa ha wɔ Gamɛi fioo. Hewɔ masaa matswa jɛi ekoŋŋ. Kaa okwɛ. H, h. Wɔfɛɛ wɔmiikase lolo. Wɔbaatsa nɔ. I, i, j, j, k, k, l, l, m, m, n, n, ŋ, ŋ. Nɛkɛ niŋmaa okadi ŋ nɛɛ, tsutsu lɛ, atsɛɔ lɛ ng. Ejaakɛ egbɛɛmɔ ana kɛjɛ okadi ni ji n, n, kɛ g ni ji j. No hewɔ tsutsu lɛ wɔtsɛɔ lɛ ng. Aloo ŋ. Aloo mɛi komɛi tsɛɔ lɛ ink. Yoo, wɔtsa nɔ. O, o, ɔ, ɔ, p, p, r, r, s, s, t, t, u, u, V. V. W. W. Y. Y. Z. Z. Yoo. Wɔnyɛ wɔtsɛ niŋmaa okadii lɛ fɛɛ ekome ekome kɛjɛ A kɛbagbe Z. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi yɛ bo hu obe mli lɛ, obaabɔ mɔdɛŋ ni okwɛ video nɛɛ ekoŋŋ ni okase niŋmaa okadii nɛɛ. Yɛ be ni bo diɛŋtsɛ obaana dekã. No hewɔ, ŋmɛnɛ hu wɔnikasemɔ biɛ wɔkɛbaashi. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Nyɛyiwaladɔŋŋ, omanye jurɔ abla nyɛ fɛɛ.